amser chwarae yn ysgol Glanmorfa ac bod y tywydd yn grasboeth yma, mae'r disgyblion yn gwybod sut I gadw'n cŵl. Wel, os ni'n mynd yn rhywbeth fel mewn amser chwarae, weithiau mae y goedlan ar agor, a mae llawer o cysgod yn y goedlan, a mae ganddyn ni dŵr, so ni'n dod â bocsys dŵr ni lawr. Mae ni wedi creu ffaniau I helpu gyda tywydd poeth. Ac mae'r ysgol yn cymryd camau arbennig yr wythnos hon I sicrhau bod pawb yn gyfforddus. Mae'n ddipyn o her I fod yn onest, ond da ni yn sicrhau bod y plant yn cael digon o seibiant yn ystod y gwersi, bod nhw'n cael cyfle falle I fynd i'r tŷ bach neu gael diod. A hefyd, da ni'n cael cyfleoedd falle I ddod allan i'r goedlan yma'n hyn yn ystod y dydd fel bod nhw'n cael bach o awyr iach, achos mae'r dosbarthiadau, yn enwedig y dosbarthiadau sydd ar dop yr adeilad yn mynd yn boeth ofnadwy yn ystod y dydd. Ond gyda Rhybudd Coch am res yn rhannau o dde a chanolbarth Cymru heddiw a fori, mae llawer o ysgolion wedi penderfynu cau a gweithgareddau awyr agored fel Mabel Gampau wedi eu canslo hefyd. Ar wythnos fel hon, bydd nifer yn siŵr o fynd I fwynhau ar y traeth. Yma ym Mae Trearthyr, maen nhw'n dysgu sut mae nofio'n ddiogel. Dwi wedi bod yn gwneud nofio am dipyn bach, bod dwi dysgu mwy pethau heddiw. Sut I nofio yn saff a sut I fflwtio os ti yn dŵr ar ben dy hun a ti wedi mynd yn rhy fech. Da ni'n rhoi plant mewn dŵr agored, mewn sefyllfa ddiogel, I roi y sgiliau iddyn nhw, I allu adnabod y peryglon, ond hefyd I allu ymarfer arnofio yn y dŵr, I wybod beth I wneud os dyn nhw mewn argyfwng nes dyn nhw'n gweld rhywun arall mewn argyfwng hefyd, mwyn nhw'n gallu mwynhau. Da ni eisiau pawb mwynhau'r dŵr, ond da ni eisiau pobl wneud hynny'n ddiogel. Draw ym Mae Colwyn, yn y Sw Fynydd Gymreig, maen nhw hefyd wedi bod yn mwynhau'r haul. Yn ôl arbenigwyr tywydd, gallai Gymru gael fwy o dywydd poeth fel hyn yn y dyfodol gyda newid hinsawdd. Da ni'n gweld cyfnod o res bob hyn a hyn, pob blwyddyn bron. Di ddim yn anarferol, ond beth sydd yn anarferol ydy bod ni'n gweld mwy ohonyn nhw ac mae'r gres yn fwy eithafol. Hefyd, dyma tro cyntaf I ni gael Rhybudd Coch o res eithafol. Felly mae hyn yn digwydd yn fwy aml oherwydd newid hinsawdd, llosgi tanwydd ffosil enghraifft. Felly mae'n ddigon posib byddwn ni dros y blynyddoedd nesaf yn gweld mwy ohonyn nhw a'r gres na yn fwy eithafol hefyd. A cyngor yr wythnos hon felly yw mwynhau'r heilwen yn ofalus. Un o'r teganau mwyaf poblogaidd eleni yw'r squishy dumplings, efo pobl yn gwneud fideos ohonyn nhw'n agor I bocsys I weld pa fath o dumpling maen nhw'n cael. Ond efo'r teganau mynd fwy a fwy poblogaidd, mae yna fwy a fwy o rhai ffug yn cael ei gwerthu. A ddweud pob un sydd mor ciwt am nhw'n edrych. Pan bynnag ni'n cael teganau neu unrhyw nwyddau o dramor, mae'r mewnforiwr, yr importer, mae rhaid yn nhw cymryd cyfrifoldeb dros y nwyddau maen nhw'n dod I mewn i'r wlad hyn. So felly mae rhaid nhw rhoi eu manylion, cyfeiriad celw y mewnforiwr y cwmni, a rhif y batch neu rhif y swp I brofi bod nhw wedi gwneud arbrofion ar y nwyddau, fel bod nhw'n diogel ac yn y blaen. Os dyw'r manylion ddim yna, gallwn ni ddim gweud bod nhw'n saff. Sut mae adnabod y gwahaniaeth rhwng tegan ffug ac un go iawn? Mae yna enghraifft fan hyn, enghraifft yr un yma, a mae'r arogl fel petrol. So, chi'n gwynt o hwnna. Wel, mae hwnna'n golygu bod lefel cemegol sydd yn tegan yna ddim digon ddiogel. Does dim cyfeiriad y mewnforiwr, yr importer, a does dim rhif y swp, dim rhif batch o gwbl. So, sy'n ni'n gwybod pwy sydd wedi dod nhw mewn i'r wlad yma, sy'n ni'n gwybod os maen nhw wedi gwneud arbrofion ar nhw, a sy'n ni'n gwybod felly bod nhw'n ddiogel I ddefnyddio I brynu. Y cyngor yn glir felly bod angen cymryd gofal wrth chwarae efo'r teganau bach ciwt yma.